Ndo wone sanduka ya coordinateur wa coordination nationale, coordination du dialogue national, aripara pvanu leo, ili yadje yamonese mnyi média ya ukaya, mnyi le jumba tuka uli urumia, harumwa muda wa hezi hazi za hatru, apvo nge tsuna tsa wakati, izo kamba pvale ni ndo kuzitekeleza. Marahaba mendji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. وجوده يحمي، وجوده يغني، وعفوه ينجي، وعذابه يفني. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد. Kwezi tengwe djitukufu. Ehandani ngamumbesheloni marahaba. Uliho ndo mwadjibu ye malaliko ramparani wakati unu. Inu mezi miraru randzi naye hantsiwa coordinateur wahe dialogue national. Wakati windji, baadhwi harumwa nyinyi wantsaha ndrongowe. Sha ndjaka ukubali. Yapvo ngamwatekelezizo ze samaha zahangu, uliho ndapvo na waharaziza, na wakahandza wafanye hazi yahawo. Nduli niwapveshelee marahaba, uyakaya kwadjazira daumani, wenda washaisha ndrongo zipvadjina, sha wastahamilia, hata leo, ndaka humparani. Yapvo waonesa master, waonesa ujuzi wa hazi. Leo ritsanganyiha pvanu, ile handani rimwoneseni ukaya ye coordination nationale du dialogue national intercomorien, ngiyo na pvahanu pva ukaya. Ngaso harumwa le djumba linu, ukonde lakana ye mahakama ya juu, la Cour suprême, karibu no lycée. Renge hundro dahoni, ridjuka hurenga ze janibu za siasa, ne ze shama zatsanganya ya association, les organisations de la société civile. Nane madhwamana wa siasa, hau wa makongomani yatsu ya siasa, sha wandru wakao wastahiki warenge fungu oharumwa ye mahadisi yahe daula. Apvo ngapvo ndrongoo sha pvahanu, nimwoneseni wandru wakao ndo wapanga ye coordination yahe dialogue national. Hauka randzi wakati naye hantsiwa, be ishe kadjaka hurongowa. Sha tsi ukaya apvo karitsina raka ufanya. Izo rafanya handani ndo uhimisa ki ekipu ya ufanya hazi. Ridje riwone enamnadje ye dialogue ya lazimu ipvire. Apvo rifanya note conceptuelle. Ngeridje rifanye agenda. E agenda iyo ngaridjo humnikani. Wakati ridjo kahuha pvanu, ngaridjo mnikani agenda yahe dialogue, mwone heli mkao, ridjo kawadje, wadjase. E note conceptuelle, yo rikandza sisi rihelewe. A dialogue shinu hindri. Apva, sisi rende hata leo, kaya ya umahadisi. Hayini wandru walo pvahanu walo na mkontsi, walo na ndrongoo za pvadzima zahao, nge lazimu wandru hadisi. Haukaya eka kwatsu hadisi, yapvo kapvana zikiri. Eka wandru waho dahoni, kapvatsi urongozo mwananya, yapvo hata mahindu kaiki. Eka wandru waho mdjini, wandru kwatsu rongozana, yapvo mdji utsondja shonga, hauka kapvana zipvani hao. Oharumwa daula ze ndrongoo ndizo izo. Randzi hale, wandru kantsi harumwa mahadisi, no ili warekebishe. Hauka hayini daula, ngiyo na ndrongoo pvoko zitsanganya wandru wontsi pia. Nge lazimu wontsi pia wazivirilie. Yo nde tsongeza wandru wamba ukaya yo nation, hau wandru wamba ukaya yo peuple. Na pvo zilo na zawatsanganya, ya lazimu wazivirilie, no ili zitsidjo wapvomuha, hau watsidjo farikiana. Ye ekipu yahatru ipangiha he namna inu. Ngapvo mimi mrongozo nina hantsi wa coordinateur wahe dialogue. Sha e décret ya ihantsi yakawonesa umpango wahe dialogue, ihantsi ya baba kaye coordinateur adjoint. Yapvo uwo Docteur El Sadat Said Omar. Mtaalamu wa ndrongoo za mahakama. Ngapvo secrétaire général wa Ahmed Kamardine, Ahmed Kamardine, sha rimbe harumwa mission Mwali. Haukaya ngaritsokenda Mwali tsi hale, halafu kahenda ende ya rekebishe omwendo hatwi. Ngena adjointe en la personne de Nourou Ali. Ngapvo un assistant en communication wa Abdoulatifou Bakar. Ngapvo un chargé de mission wa Akili Ali. Ngapvo ye msi Hamadi sha tso la tsasa ya hula. Hauka ngena ndrongoo zindji katsushinda ya djirepose ya pvuma mbapvi. Ali Mikidadi. Sha biro iyo tsena wadjau ya pielwa ni ma expert. Kangapvo bwana Faisal Djitihadi. Ngapvo Abderemane Swalihi Djae. Ngapvo Madi Bouchran. Ngapvo Madame Nadja Alawi. Eka mndru angalia, ngamdjo mndru ukaya coordination ipangiha hama technicien. Haukaya oharumwa ye décret yakaupanga ye coordination, ye mhuu wahe daula hanika ye coordinateur ye fursa ya hupanga wandru wadjokofanya hazi laina. Yapvo akawonesa ukaya ye neutralité yahe coordination yahe dialogue. Izo ndrongoo za msinadi za kantsi. Karidjafanya coordination ya siasa, sha rifanya coordination ya wataalamu. Ili ke ye ilmu ikondo sibabu yahe neutralité yahe hazi okao ndo rifanyao. Yapvo ye wandzo yaelewe, udjuhelewa, ye utsuhandza, izo zilo djina. Sha isho, iyo tsi nde shaka yadjo hutria ye coordination. Waramba ukaya rika ufikiri heli lazimu yende. Iyo ngamuyambo haufu. Ndo ukaya beshe ngasi wataalamu pvanu. Sha karidja bali ya buku rene raelesheze parti za siasa. Ngaridjo huishiliya hayina parti. Idjo ka izo kao ngazidjo utekeleziwa ni wandru warengao ufunguo harumwa ze mahadisi. Ngaridjo waishiliya ze fikira zahao randzi. Wambe yeheli waonao, nizo wahutadjiyao. Zirengwa ni wataalamu. Izo nde zidjoka upanga ze document, e mabuku, yadjoka utekeleziwa oharumwa ze grupu za hazi, zidjoka uparihana oharumwa e dialogue. Ngaridjo hambisa oharumwa ze fikira za hizo parti, nizo organisation de la société civile, ridjo waishiliya, ngaridjo renga ze fikira zahao, ngeripange document yahe dialogue. Halafu, rigerere rahelehe, oharumwa ze grupu za hazi. Ukao ngazo upangiha ze grupu za hazi. No wandru wadjoka uwakili, ze janibu zidjoka urenga funvu, oharumwa mahadisi. Yapvo ila ndiyo parwao dialogue inclusif. Ze fikira zaho wandru pvukao ndo warenga ufungu harumwa dialogue. Yo nde heli pvukao ndo rafikiri ze ndrongoo zinu zielewe. Zidje zende, zifaidishihe, no ili wandru walo Komoro. Ukao, alhamdulillah, ngwaona ilmu, ngwaona maarifa. Heni mndru ahisi ukaya, ye fikira yahahe itrilwa wizanini, ngaidjo hurimwa, oharumwa mahadisi, usoni mwa wasaya, hata ridje riparise zendra zilulu, za hubaliya yentsi yahatru, ili rindjiye harumwa umakinifu wahe daula. Ani yo ndo rambao stabilité. Rike harumwa amani. Na iyo nde idjo tsongeza wandru wadjuwe wapange maesha ya msinadi, yadjo ubaliya ntsi yahatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yapvo, eka ngapvo mndru utsaho maelezo mbapvi, mndru dja huzisa. Karidjamba ya omonano, he namna iyo. Ngasi tayari, ridjibu baadhwi za masuala, ukao nyinyi ndo mdjo wona kazo masuala, sha iyo tsi wadjibu, iyo tsi faradhwi, eka kazitsi, ndo djuwa, izo ndizo kanda sisi, tijeri mwambieni. Naam. 2000 RTMC ya Mbeni. Ngamina suala mararu fupi. Ila mwando tsikaza ndjuwe falsafa wakairumia, ya uka hunikwa zidhwamana zinu hutsaha udjitamke, kudja djitamka leo, ndapvo djo djitamke. Ya pvili tsikaza ndjuwe ukaya ngapvo zila janibu za siasa ikao, zipveshwa barua, waparo harumwa mkontsi. Sha ye makati ya mwiso yanu ngapvo baadhwi za janibu za siasa, kwatsura tsu djitamko ka ngwadjao, harumwa ye mahadisi. Tsikandza ripvenulwa yapvo zihazi ikao zidjo ufanyishiha yapvo, ka ngapvo walalikiwa, ngapvo wadjitamka wapvo ka ngwendao, hama pvo kwadjaka walalikiwa. La raru, hata mpaka ndapvahanu raha wo muda, ikao ndo ze barnamaji zidjo ufanyiwa raha kadjapvenulwa kirasmi. Tsikandza nidjuwe ka zindrongoo zinu ngizo, zisa ngizo mabukuni ngaridjo hunika uka raha. Assalamu alaikum. Na, mna ndio mtiti ya masuala la uziswa wanu sijua rudi, naam, naam, RCM 13 wa Mbuto. Walayi harumwa wanu walalikiwa, na tsulalikiwa. Sha ngapvo wandru waonesa ukaya, wandru walalikiwa, wotsi ndo wandru wasuffisé wawakile Komoro. Donc, ngapvo mashama mendji ya lazimu ike yakao harumwa mkontsi unu, kwatsatrulwa baoni eza djirindi. Naam. Nafikiri kana, emana habili ya mbapvi le suala sha hamalidja ha mbili. Ile suala ha mwiso yandzani ndjo kana, kasanga sina namna rangu ye dialogue itsongoloziwa, ngapvo mabundjilio mendji na hazi zindji kao zisa zifanyishiha rangu pvala hata pvanu. Amfikiri siri kauli nda hamwando releshewa, ye pvala hata pvanu ngasi handapva. Yenga tujo hamba ye dialogue hata mpaka la pvanu, ezi ndziani ndazipvi, yezi lidwao zifanyishihe ndazipvi. Namkela zitule lidjibu yanu baka si mashashi, ha? Ema hindri, na tuka hudjibu. Yapvo, ika hupvi ize ndrongoo pia zitsanganywa. Ye hali nizo fikira, ye namna yedjoka upanga zinu. Kaulazimu rifikiri sisi randzi. Ngeri djini. Ili ritsonyoka na makalima mendji na ubadili makalima. Iyo nde shatonga, raono ukaya tsi mpaka ripveze haraka, ridorongoa. Eza husu ze parti za invité. Nafikiri ye précision iyo itolwa. Pvala zila nde zaka principe zaka udjulihana wakati iyo. Sha kaidjaka hamba ukaya pvala ze ndrongoo ze parti nda zila basi. Oharumwa ye esprit yaho eshefu emwahe daula. Hakaono ukaya pvala ka parti za opposition na parti zilo harumwa. Halafu, hadja adresse ukaya ze parti za opposition ngazidjo tsanganyiha. Pvahe zilo harumwa yezi zitsanganyihe, wadje wahondra. Amma hapvaha inu, kapvatsi dja changer harumwa philosophie iyo. Sha ya changer daula mkao wa hizo janibu za siasa huzo. Aka ngapvandzao, ngapvuzitsahao, zidji affirmer ze personnalité zahao. Yapvo kapvatsi mwandza pvatsu litsowa saha nvu kaya na mwende mwandjiye hula. Epvenge zandzo zidji affirmer. Apvo ngazidji affirmer u, na zo ngizo na place yahayo, oharumwa ze dialogue. Apvo kazidja dumiziwa, kazidja tengulwa. Kapvatsi janibu ya siasa yapangiha hunu masiwani, yatengulwa oharumwa ye dialogue. Ngizo tous les bienvenus. Sha na zitoka parti. Sha mndru yasoma mi parti. Sha na zike parti. Wakati wili, yo si wili, si mwambia ni mezi mira. Razi na hansi. Apvo ye hazi yakaufanya, nda iyo, yakaufanya note conceptuelle, ifanyeni agenda. Yapvo mi ngaidjibu kaya, ye pvanu ngaridjuo, o wakati hindri, ni yedjuka ufanya hindri. Simwambiani wakati rakaurongoa, ukaya agenda yahe dialogue, ngaridjo mnikaniyo, à la fin yahe omwonano hatru. Sha pvo eka mtsuko tsaha ni mroni endi, mba ndrongoo, ngaritsahao ye phase ya handani yahe dialogue. Awa ngule phase ya handani yahe dialogue. Awa examine haina ndrongoo kongu zozo dharura za kumufisha. Kaitwandza rindjiye harumwa etsumu nizo. Ani etsumu ngayiri empoze u, rifanye ze ndrongoo kabula, ye phase ya handani. Apvo ngapvadjoka phase ya saya za pvanu. Pvanu ye dialogue ni ndrongoo ya kaulazimu ike permanent harumwa ntsi. Yo permanent za pvanu. Lazima nazamba umwandoni, ndo uka ngapvo ze ndrongoo pvukao ngena lazimu wandru wado la ngazi. Harumwa edaula. Akaya ngapvo ndrongoo pvukao, reka mndru ngwe harumwa ezi, reka mndru katsu harumwa ezi, nge lazimu yaziste, nge lazimu tsena yazidjuwe, yadjuwe asasi yahazo. No yazidjuwe zirongowa nani. Akaya wandru ndo hifadhwi entsi yahawo. Sha mndru djo zirongowa nayi yeka katsuzidjuwa. Donc, ye concertation harumwa ze pays démocratiques, zo udjiri oharumwa ze représentation nationale. Izo nzo groupe parlementaire. Ze groupe parlementaire, hula ye madéputé, wo concertiana, oharumwa izo wafanyao. Pvona système d'information, À l'intérieur, baze zila janibu zijua ye heli pvokao ye ntsi ngayendao. Il se trouve kaya hunu, ye notion même ya groupe parlementaire kayidjakaya. Hata idjo wasuli pvanu. Apvo apvaha inu, mengoni mwa zo ndrongoo zidjo kaenda harumwa dialogue, yo kaya ngapvo mdru umettre en valeur, wana, hau wandru wa revoyer la loi sur les partis politiques, ili wanikiwa ze rôle yahao. Ya lazimu waijue, yaani, ikaye ri, wandru waishiliane rôle ze partis politiques ya lazimu waijue. Sha wadjau, ngapvo ye thème yahe statut yahe opposition, ukaya ye opposition, waka pvanu waka ikiri démocratie be sina opposition. Wala kayidjo kiri pvake dialogue, enge wandru kwadja reconnaître uka ngapvo parti za opposition. Waka wesa yo dialogue ngedjo fanyiha. Sha iyo, pvanu ye dialogue, inu élément yahe démocratie. Iyo élément, ukaya, iyo reconnaissance, ukaya ngapvo janibu za siasa zilo kinyume ne ezi, pvahe ezi kina uka nge lazimu zikaye. Apvo pvo zilio, wandru ndo uhalisi. Ngamfikiri ukaya, iyo ndrongoo nkuu, harumwa ze ntsi zahatru za Afrika. Na tsena, ngayilazimu, hayina mndru yafanye jitihadi, yazisaidie, no ili yatriye démocratie nvuu, harumwa entsi yahatru, wakaye omwango wayo hwidja nvuu, ubuha. Nafikiri tsidjibu le suala kwa mbuku. Na saba. Tsikazani djuwe hapva usabure pvenulia. Umuda ikao ndo ye phase ya mwando idjo ka ufanyishiha. Sha ngaridjo ka ngapvo janibu za siasa ikao waparo harumwa mkontsi unu. Sha ngo harumwa ze média ngwambo karina henda mpaka, karina henda mpaka nungo fulani. Sha, si wanadamu, djo mkinishiha maudu. Wende wadjiredjeze zila fikira zahao, wandza wadjiwandjie, harumwa mkontsi. Ko muda wo wa uvumbwa ya usa ugabili, wandru wawo ka wadjitswa. Wandzo wadjiwandjia harumwa mkontsi, wadjobuliwa, au ngedjo ka saa zipviri. Anusi, harumwa ye agenda yi, représenté. Ngapvo ye phase yahe mahadisi yahatru ndo parti de concertation. Ili recueillir ze fikira zahao. Nge wataalamu wanu wadjo undja hazini, wazitsanganye, wafanye ze documents. Yapvo hayina wakati mdjo upvira, kana urudi redjeyi. Sha yini mdru zirengo pvanu yadjo zihundri. Epvenge, eka mdru kadja wahi yadja wa harumwa ze concertation. Sha ngudjo dja harumwa ze groupe de travail, yadja discuter zila zidjo ukaya, zila wanane zo janibu zilo tsina. Apvo, eheli ridjo fanya ndo ukaya, ene mdru kudjo pvanu, kudjo zirenge pvanu, kudjo zihundri. Donc, eka tselewa ndo kamtsuna ye milango harumwa ze dialogue zenu. Be pvambo hadjo wakati ya séance de travail, mdru djamba djafanya. Mi tsikazani djuwe ye falsafa mdjo kofanya mbaliye windji wa baadhwi za siasa zitsotsaha zi adhérer ne dialogue yenu. Za saya, ngo roha hadisi zindji ukaya, dialogue yinu, ça va se passer comme mwaeleza, kama mdru mdjo kofanya mdru yahanyu, mais après les conclusions, ngadjo kopveshewa président. Mwamba inu dialogue, est-ce que ce n'est pas le moment yakaya nyinyi mshinde mhure falsafa munganye président no, ne ze baadhwi za serikali? Mdjo kaza. Suala tsina kwezi, ese, ritsidjo utabisha. Wala, ama waongozi wendji radisi, na wongo ambao ze maudhui sa zitsungulwa ni mhuu wa daula. Na wongo ambao kana nga muhima mindji harumwa yentsi, itsoneze voti ni wana mbao waili wadunga yapvo. Nyinyi kwezi oliho mlikweshwa barashinu mtsanganyi. Ngamfikiri namna djo shinda mtanabahisho wandru wanu hata waelewe, ke ngayo ya mwando inu, hauka ngwamba we ntsi nde ilo ya mwando. Ilazimu inu ike baadhi ye mihima ilo harumwa yentsi. Nyinyi nganyi na falsafa nyumeni mwitwaliyao, ilo wandru wanu waelewe kana inu nde ya mwando. Au kapvatsi. Pvanu ye dialogue inu, ngayipvirao harumwa ntsi. Pvaliyo amani, pvaliyo sirikali. Ni sirikali wapara ye dialogue. Warudi waonesa ze ndrongoo wadjohandza zinde, zifanyishihe harumwa ye dialogue. Sha ye sirikali kwadjabaya ye miwango, wamba ukaya ze ndrongoo nda zinu basi. Yapvo, ngapvo zinu ukao, wakaya eza tekeleziwa hindri. Le système politique dans son ensemble. Le système politique du pays. Na haini ntsi ho yodjo uka ntsi ndro, kandzo ngarekebishe ye système politique, akayo nde ibali yawo ye ntsi. Yawe mdru amba ukaya ngaridjo udjuwa rifanye développement, basi no ukaya ye ntsi ihundru stabilité ikantsi. Yapvo ngena namna ya ufanya, sha iyo tsi nde namna ya henda uko. Daula yo handza ikentsi randzi nge ifanye développement. Sha eka ngiyo baga begeya na harumwa mzunguzungu, kapvana ndrongoo ukao zo shinda zifanyishe. Halafu, upande wa hizo sujets za saya, kaziharalo. Haini wandru wakao ngwaona, wandru watekeleze ndrongoo zidje zitwaliwe harumwa dialogue. Ngwazidjo udjuwa wazitekeleze. Sha ngamina ndrongoo iyo mtru taliki. Na mkera ni mtru taliki mbo. Pvanu karitsudja rihadalani. Mndru yahambe ndrongoo, notsoka wandru waisha uka mndru azamba. Ngandzo mndru yabaliye ndrongoo pvoka hazitwaliya, hazipanga. Ngudjo, zidje zidiscuter la, parce que ni shindji hazo pia, wandru waone ze problème. Na nizo proposition heda lazima wandru warekebishe wafanye. Halafu, e question ya kwezi ukaya, ze conclusions ngazidjoka uremetewa au chef de l'État. Aka pvanu zindrongoo zandzo zamba zirudi zirendehe. Ye ngazidjo urendeha dje, eka kazidjanikiwa waluna ze dhwamana wendesa wentsi. Pvanu karitsudja rihadisi, rirenge ze conclusions, rinikiwa ntwe ende na tiye pvali zinu hatru ndziyehe. Ngandzo izo ridjo uhadisi, sha zitrilwa ndziani, zirumishihe, zibaliye yentsi. Yapvo kapvatsi pvanu pva uredjeyi, eka tsi nde ulona izo wana yentsi, wakati mu. Yo nde mana ukao ze conclusions, udjo pveshiwayo, iyo c'est une vérité de la palisse. Et ça tombe du bon sens, c'est le bon sens même yahe siasa. Ukaya, ye bon sens, so tsi pia ni mndru kena mbapvi, alhamdulillah. Naam. Voilà, eka ramba dialogue na ndjaha ma démocratie, mais bon, mais ze mbiga za démocratie, yapvo izo nde ze voti, hau mwentsi wahe CENI, hama nde zilio harumwa ze barnamaji zahe dialogue. Apvaha ngapvo janibu za siasa, ikao ngazambao kazitsuhudja harumwa e dialogue. Sha mndru ngudjuzisiwa ndro, ngwadjo kuka wandru hindri harumwa ze voti wakati ikao kwadja tsanga harumwa muhontsi ze texte mbali mbali. Pvanu, wao Komori. Ye, ils resteront toujours Comores. Na ne liberté yahao kwana uko. Wake kwa wadji, wadji exprimer, hau waendelea ne zama zahao. Hata usiku wadjo ka voti. Sha, apvo ngwaona warateu. Kwatsurenga funvu, harumwa ila hazi ifanyishihao, no irekebishe ula mwendo, no mwendeleo wahe siasa pvontsi dju. Yapvo idjo mkini hawa kane sha utsanga, washiye hake kwatsanga, na utaswa iyo idjo fayi, hata idjo wafayi wowo, no wadjo wasuli haraka. Sha, yo nadharia hao. Harumwa mkontsi wa ndani wanyu kwezi coordinateur, mfikiri namna mdjo ungana na watrangazadji, mtsidjofanya djeza fanywa no wandru wa hezi asisi, ya ngaritsungo udjo ndo henda, tari angalie namna mdjo wasuli. Tsidjweza djirimiza ya tsi. Ha? Ngeri matata mendji. Sha ngasina un chargé de communication. Uko mdru ka en contact, ndaye no watsanga zaji. Sisi ngarandza, karitsina za utsatsaza. Karitsina za utsatsaza, sha izo rifanyao, ridjo handza wandru pia wazidjuwe, haukaya zinu karitsudjifanyia, sha zingarifanyia wentsi, na wentsi ngiyo na wendji, hata ila wamba majorité silencieuse, sha nge ladhimu wazidjuwe, ezidjiri harumwa entsi yahawo. Epvenge apvo matangazo, ngaona place muhimu, harumwa izo wakao ndo rifanyao. Naam. Marieta Moussa Loto. Naam. Mimi ngamredjeyi harumwa le suala la heze assises, linu mwana mambu mimi yaliuzisa. Mimi des garanties. Mana kwafanyishiha assises pvanu mois de février 2018. Ces recommandations za mettre en place en dehors ya he révision ya constitution ne référendum, kapvatsi zindru djina za mettre en place. Qu'est-ce qui garantit ukana ye ze conclusions ndo utiré apvo, zubishwa chef de l'État, ngazo mettre en place, kazina fanana ne za he assises. Yapvo, pvala ngaumdru aparo ukaya, ye amini ya siasa, ndizo ndrongoo mdru hazamba, trengweni wandru wazishi. Yo nde heli mdru wa siasa hula amini. Ndo hamba ze ndrongoo, yadjiangaje publiquement, wandru wazishi. Yaweza dunga yapvo, ye jugement yo ufanyishiha, à partir ya hizo yafanya, neka hastehi, zila yahamba, hauka kadjazistehi. Mimi ntsina udjuwa, nambe ukaya, ezidjo ulawa harumwa ezi dialogue kazina undjia ndzia. Yapvo, inge tsikane, a priori yo, ndjadjo ndjia nambe ukaya ngamwizimbushiyo, ukaya awe mureza biya. Izo mvuza bure. Sha ngamwamini ukaya ngafanya ndrongoo zidjo kana faida. Yapvo ndo ukaya zidjo ulawa pvanu, ngazidjo undjia ndziani. Ngamwamini ukaya ye raisi, ukao ndo yanika mission inu, yamba ripange, kadjo tsika unika ndrongoo nifanye djau. Emana, ngamdjo kaya, ndjaka harumwa sirikali ya hindri kazi ngamanyi, na pvahanu kandza nze, ya hentsi mwandzani wahe. Sha, atso nipara djau, ha mdru ukao ngumdjuo, sha ngumdjuo, sha, tsi mpaka yanike place oharumwa ye sirikali yahahe. Djapvo ko, kazarende hayi, mimi, ndjakana uhutaji tsaula. Ukaya mpaka nikwa place oharumwa ye hezi. Epvenge ngamwamini ukaya. Ilazimu mimi amini ngamwamini. Ukaya ezidjo ulawa, ngazidjo utia ndziani. Yapvo tsi bahi. Yapvo tsi bahi. Pvanu inu siasa. Na harumwa siasa, ngapvo ze priorité zaho walo nezi. Ngapvo ze pression ziko hudja ne opinion publique. Epvenge, eka wandru wadjo urenga ifumu harumwa ye dialogue, ze ndrongoo za wala na ziwakantsi wo roho dju. Ngwadjo udunga tsena hata zitrilwa ndziani. Ngwadjo urumia, za urumia, ze critiques, ze ziwara, ze pression, utsengelea. Ani heni mdru he place yaliyo, ngudjo hundra namna ya ufanya, no ili zila zidjo ulawana, zitsokaya, kazidjandja ndziani. Zo taratibu, buka uka rizidjuwa, wanu wendzi pia, ili wene expérience yoni. Na mwe pvala tsimwambia ukaya ngapvo fazi. Pvale dialogue inu, tsi ya wakati umba. Sha ngezo ike permanent. Oharumwa ntsi yahatru. Wandru wadorongozana. Wandru wadorongozana. Waka pvanu, wandru weka pvadzima, la shaka mivurano ikaye. Pvanu yene mana ritamani pvake demokrasi. No pvake parti yo ne ezi na parti ziso, zitsiyo. Sheka sontsi pia ngaridjo rikari mwe ezi ya ukati wa demokrasi. Akao, e demokrasi, ye pluralisme kayina ukaya. She pluralisme ngiyo, hapvo yaka ngapvo walio harumwa ezi ngapvo watso. Epvenge dialogue, inu ngo pvokao yo permanent. Yapvo ka e permanence yo ngayiruhusu, wandru wadwela, epvala zila habari la hama ngizo nga, e ngizo nga. Izo ndo ufanya, mafikiri katsena na ndo ufanya calendrier yahe mise en application yahayo. Kayina utsotosha wandru wafanye texte, bahi, wakaito projet de loi. Pvanu, hayini thème, ndo discuter harumwa dialogue, basi ye résultat ngandzo ike itraduisewa en projet de loi. Ili wandru wa faciliter ye mise en œuvre yahayo. Avant que ukaya, alhamdulillah, ha? Ngadjo rikazi hapvo, kaya wakati wa wonana, nguwo, eka Mwenyezi Mungu apvendze, akawa leo ndo mwando, awo, à partir d'aujourd'hui, e dialogue ilaseha, ngarinjiao harumwa ze concertation zahatru, zo partis politiques, zo organisations de la société civile, nge wataalamu wadjo uhudhuria, ili warenge izo wandru wadjoka urenga fungu harumwa dialogue, djeni rapange izo kahu. Apvo de cette semaine, ngaridjoka Mwali, semaine prochaine, rike Ndzuwani, ngende de hunu tsena, rike continuer e hazi yahe sensibilisation yahe population, na urencontre no wandru walio organisé harumwa ze structure mbali na mbali, mkondo zilo wontsi tu. Aka ridjo handza e dialogue irengwa fungu avec le plus large public possible. Aka ngasi amini uka entsi inu, ngapvo wandru wendji walona sha huibegia uno msana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.